Nakon 7 godina sam ponovo išla s jednom grupom na jedno pokloničko putovanje. Bilo je zaista zanimljivo ovo putovanje jer smo upravo išli na Kosovo i Metohiju. Biće jedno fino, ali i mnogo emotivno putovanje za mene, tako da radujte se gledajući ovaj snimak. Odlučila sam da idem ovog puta sa jednom grupom iz jednog razloga. Ja moram da budem iskrena, imala sam strah dolaziti sama na Kosovo i Metohiju, zato što nikad nisam bila na ovom području. Naravno, čuješ svakakve priče, ali mora svako sam da zaključi da li da putuje sam ili sa jednom grupom na Kosovo i Metohiju. Ja se nimalo nisam pokajala da sam išla sa jednom grupom. Zaista bilo je jedno predivno putovanje, upoznala sam mnogo različitih ljudi i dobila dosta novih prijatelja. Da još spomenem, ako nekog također interesuje da dođe iz Austrije na Kosovo i Metohiju, da to može da uradi preko agencije Olympic Travel, odnosno oni se zovu na Facebooku Hodočašće iz Beča. Letjeli smo iz Beča ka Prištini i kod policijske kontrole sam jednostavno predala svoju ličnu kartu Bosne i Hercegovine, ali on je također tražio od mene da je i dadnem bosanski pasoš, što sam i dala i uopšte nije bilo nikakvih problema za ulazak na Kosovo i Metohiju. Ispred aerodroma nas je dočekao autobus i sa njim smo se uputili dalje prema manastiru Draganac. Dočekao nas je iguman ovog manastira. Bili smo taman pred kraj jutarnje molitve gdje smo kasnije imali mogućnost da učinimo metanje pred ikonama i da se poklonimo moštima i gdje nas je iguman i pomazao svetim uljem. Nakon toga smo imali doručak u trapezariji. Manastir Draganac je posjećen svetim arhangelima i nalazi se oko 10 km od Gnjiljane. Zadužbina je kneza Lazara, a podignut je u 14. vijeku. Manastir je dobio ime po Lazarovoj kćerki Dragani, zato se i naziva Draganac. Ovo je trenutno jedini aktivni manastir u istočnom Kosovu. Treba se spomenuti da je manastir poznat po svojoj proizvodnji tamjana, što je jednostavno jedinstveno za Srpsku pravoslavnu crkvu. Kada smo se vraćali nazad, prolazili smo i pored manastira Gračanica, koju ćemo tek posjetiti 2 dana kasnije. Naš sljedeći cilj je bio Gazimestan. Gledala sam dosta puta kroz prozor i posmatrala ne samo kuće i zgrade, nego i prirodu, a i ljude. Znam da je to inače sve naša zemlja, ali osjećaš da je to sve i strano, odnosno da je strano postalo. Ja to samo mogu govoriti sad zaista iz svog ličnog ugla, jer sam mlada osoba koja je i odrasla u inostranstvu. Bila sam previše mala kada se to sve izdešavalo. Niti znam kako je to izgledalo prije, niti znam kako je to izgledalo u toku toga. Samo vidim ovo što je sada i jednostavno osjećaš tu i tugu, ali osjećaš da je tu i postalo toliko strano, makar u nekim krajevima koje smo prolazili. A kada prolaziš, na primjer, kroz Gračanicu ili mjesta gdje su većinski naši ljudi, tu onda i zaista i osjećaš ponovo taj duh srpski i tu slobodu. I to su jednostavno ti moji prvi utisci bili kada smo išli prema Gazimestanu. Gazimestan je memorijalni kompleks koji je podignut u znak sjećanja na Kosovsku bitku koja se zbila 1389. godine. Za mene je ovo mjesto bilo veoma od velikog značaja. Ne zbog te Kosovske bitke, jer ja sam zaista slaba u istoriji i ne mogu vam previše pričati o tome, ali je više emotivno, zato što veoma poštujem knjeza Lazara i bila sam u Vrdniku kod moštiju svetog knjeza Lazara. To je prvi put bilo kada sam se poklonila moštima i tad sam imala ogromni strah kao dijete od kostiju, tako da je on za mene oduzeo taj strah prema moštima, da se čovjek ne treba strašiti moštiju. Ali također prošle godine kada sam bila u Ravanici gdje se nalaze njegove cijele mošti, je to mnogo značilo. Jedna od mojih omiljenih duhovnih pjesma je od svetog vladike Nikolaja koja ide ovako: dva se carstva nikad ne mogu imati. Učila sam ovu pjesmu zaista na pamet, imala sam i želju da je otpjevam na ovom mjestu. Ne otvoreno da me neko čuje, jer ne volim da neko čuje da pjevam, ali u sebi sam zaista otpjela ovu pjesmu i to više puta i pokušavala da zamislim kako je to sve izgledalo u doba knjeza Lazara. Nakon što smo se svi slikali, smo se dalje uputili prema Kosovskoj Mitrovici
i dalje prema manastiru Banjska. Manastir Banjska je sagrađen u 14. vijeku iz zadužbine kralja Stefana Uroša II. Milutina. Manastirska crkva posvećena svetom arhidžakonu Stefanu i služila je kao grobna crkva kralja Milutina. Poslije Kosovske bitke su njegove mošti prenijete u Trepču, a onda u Sofiju gdje se i dan danas nalazi. Manastir je stradao mnogo puta i čak je srušena crkva u 19. vijeku pretvorena u džamiju sve do Prvog svjetskog rata. U toku 20. vijeka je započeta obnova manastira i od 2005. godine je obnovljen i duhovni život. Da li ste znali da je manastir Banjska u novije vrijeme poznata po proizvodnji manastirskog piva? Pošto sam putovala sa ručnim prtljagom, nisam imala tu mogućnosti da kupim to manastirsko pivo, niti bilo koje drugo vino. Ako ste ga vi probali, napišite u komentarima da li je ukusno. Vraćali smo se nazad prema Kosovskoj Mitrovici, gdje smo i imali slobodno vrijeme da se malo upoznamo s ovim gradom. Kosovska Mitrovica je po mom mišljenju baš jedan tipičan grad iz komunizma. Bukvalno vidiš takve zgrade i mnogo me podsjetilo na te naše starinske gradove koje se inače mogu vidjeti na cijelom prostoru ex-Jugoslavije. Kao što je poznato, Kosovska Mitrovica je podijeljen grad. U sjevernom dijelu grada većinskom žive Srbi, a u južnom dijelu grada većinsko stanovništvo su Albanci. To se naročito može vidjeti po ovome mostu koji je bukvalno i znak podjelje grada. Dosta smo vidjeli na taj prvi dan, imala sam mnogo utisaka i došao je drugi dan u kome smo išli prema Metohiji. Pogotovo tog jutra se moglo vidjeti koliko je vazduh zagađen, a ne samo da imaju problem sa vazduhom, nego i sa smećem. Na svakom ćošku se može vidjeti smeća, i ovoliko smeća na cijelom Balkanu nisam vidjela koliko ovdje na Kosovu Metohiji. Za mene je to velika ekološka katastrofa. Kada smo konačno stigli u Veliku Hoču, se moglo primijetiti koliko je čisti vazduh. Gazde Vinarije Petrović su nas dočekali u njihovom domaćinstvu i nakon što su imali mogućnost da probamo njihovo vino, nas je gazda odveo malo kroz centar Velike Hoče, skroz do muzeja vina, gdje smo imali priliku da vidimo razne posude i razna predmeta koja su se koristila prije u proizvodnji vina. Ono što je veoma specifično za ovaj kraj jeste da je Velika Hoča centar za pravljenje vina u Metohiji i da ga je Stefan Nemanja spomenuo u osnivačkoj povelji gdje piše da je Velika Hoča metoh manastira Hilandara. Original možete ovdje da vidite, ali ja ću vam još dodati prevod na današnji srpski jezik gdje možete da stopirate video i da ga na miru pročitate.
Nakon muzeja smo se dalje uputili u crkvu Svetog arhidijekona Stefana, gdje nas je već čekao otac Vuksan. U crkvi nam je pričao ne samo o istoriji ove crkve, nego uopšteno i o Velikoj Hoči i o ovome narodu. Bilo ga je veoma zanimljivo slušati. Crkva Svetog arhidijekona Stefana je jedna od mnogih pravoslavnih crkvi u Velikoj Hoči. Ona je podignuta u 14. vijeku, a freske koje vidite su iz 19. vijeka. Također ikonostas potiče iz vremena živopisanja crkvi. Arhitektonski je ovo jednobrodna crkva sa oltarskom apsidom. Ljudima iz ovog kraja znači mnogo kada znaju da ljudi dolaze u obilazak, kada dolaze grupe, kada dolaze pojedinci, jednostavno kada ima nekog ko se rado vraća na ove prostore, pogotovo u ovim teškim vremenima. I to se naročito vidi na tom gostoprimstvu na Kosovu i Metohiji, da su ljudi toliko radosni kada vide naš narod da dolazi i kada jednostavno imaju taj osjećaj da nisu sami. Dok smo se uputili prema Orahovcu, vidjela sam dosta zastava, dosta njihovih spomenika, što je baš sablaznilo, više ne znam ni koju riječ da navedem. Kada mislim na te scene koje sam vidjela, samo znam da je to toliko žalosno i ne možeš ti graditi nešto na tuđoj zemlji. To je ono što mogu da kažem nakon svega što sam vidjela. Ispred crkve Uspjenja Presvete Bogorodice u Orahovcu nas je dočekao otac Milan. Pričao nam je u crkvi o raznim iskušenjima koje imaju u Orahovcu i o čudesima koje se dešavaju u ovome hramu, pogotovo ispred čudotvorne ikone Presvete Bogorodice Orahovačke. Priča nam je da je crkva podignuta u 19. vijeku, upravo i na temeljima starijeg hrama. Ovdje možete da vidite da su u sklopu crkvenog dvorišta oslikani novomučenici Hariton i Stefan. Oba monaha su postradali 1999. godine od strane UČK. Od cijelog putovanja na Kosovu i Metohiji jedino na 2 mjesta sam bila veoma emotivna. To je upravo bilo jednom ovdje ispred ikone Presvete Bogorodice Orahovačke i drugo kod moštiju Svetog Stefana Dečanskog. Ja mnogo putujem i to svi znate, ali samo na nekim mjestima zaista osjećam dubinski da me to baš u srce potrefilo, emotivno, i kada jednostavno zaplačem. I upravo na tim mjestima znam da je to lično mene zaista mnogo dotaklo. Došao je i taj dan da sam prvi put sa nekim dokumentom ušla u manastir. To upravo bilo u manastiru Visoki Dečani, jer je on pod zaštitom KFOR-a, tako da svako ko želi da uđe u manastir mora da najprije preda svoj lični dokument. Nisam se nešto ugodno osjećala u tom momentu, ali čim sam ušla u manastirsko dvorište, odmah je to iščezlo i zaista sam osjećala ekstreman mir. Dočekao nas je jedan monah, rekao nam je proceduru da najprije odemo u crkvu, poklonimo se moštima, da se kod moštja Svetog Stefana Dečanskog provučemo i da nas monah jedan pomazuje sa svetim uljem, da nakon toga odemo gore do trpezarije, pa ćemo kasnije imati ponovo vremena otići u manastirsku crkvu i u manastirsku prodavnicu. Evo još nekoliko činjenica vezano za manastir Visoki Dečani. Naravno, ovo je zadužbina Svetog kralja Stefana Dečanskog. Još za vrijeme Svetog Save i Sveti Sava govorio da se na ovom mjestu treba sagraditi jedan manastir. Manastir je sagrađen u 14. vijeku, a manastirska crkva je posvećena Vaznesenju Gospodnjem. Crkvena arhitektura se oslonjava na araški stil. U manastiru se nalaze ne samo mušti Svetog Stefana Dečanskog, nego i njegove sestre Svete Jelene Dečanske.
Postoji 4 velika čuda vezano za manastir Visoke Dečane. Prvo čudo je to da je manastirska crkva od početka očuvana. Nije nikada rušena. Same freske u manastiru, to su te freske koje su i oslikane u doba Svetog Stefana Dečanskog. Drugo čudo je to da je cijela dokumentacija vezana za manastir očuvan. Osnivačka povelja, onda u doba turske vladavine, bukvalno sva dokumentacija o imanju, o monaštvu, igumanima, sve je očuvano. Treće čudo je to da manastir nije nikad bio napušten. Uvijek su ovdje živjeli monasi od samog osnivanja manastira do dan danas. A četvrto čudo je to da se mošti Svetog Stefana Dečanskog oduvijek nalaze u ovom manastiru. Nikad mošti nisu bile prenijete na neko drugo mjesto, uvijek su bili u ovom manastiru. I upravo sva ta čuda nam govore koliko je vrijedno i koliko je sveto ovo mjesto. I potvrđuje nam da je sve prolazno, ali da je vjera u Boga vječna. Na kraj dana smo se još uputili do manastira Pećke patrijaršije, koja je i sjedište patrijarha Srpske pravoslavne crkve. Manastir je podigao sveti arhijepiskop Arsenij I u 13. vijeku, a manastirska glavna crkva je posvećena svetim apostolima. Ono što je zanimljivo za Pećku patrijaršiju, odnosno za manastirsku crkvu, jeste da se ona sastoji od više malenih crkvi. Sjeverni dio postoji manji hram Svetom Dimitriju, s južnu stranu je podignuta crkva Bogorodici od Gitriji i Svetom Nikoli. Jedna od mnogih svetinja koje se čuvaju u ovom manastiru jeste čudotvorna ikona Presvete Bogorodice Pećke. Ali se i također čuvaju mnogo moštiju. Najprije mošti svetog arhijepiskopa Arsenija I. Mošti svetog Save II. Arhijepiskopa, kao i mošti mnogo drugih svetitelja. Nažalost, kao i dosta naših svetinja, je i ovaj manastir dosta puta stradao u toku istorije. I došao je konačno novi dan i uputili smo se do manastira Gračanica, gdje smo imali tu čast da prisustvujemo svetoj liturgiji, gdje smo i imali mogućnosti da se pričestimo. Manastir Gračanica je zadužbina svetog kralja Milutina i podignuta je na starijem hramu 1315. godine. Ovo je ženski manastir i posvećen je uspenju Presvete Bogorodice. Kao i ostali manastiri na Kosovu, i ovaj manastir je dosta stradao u istoriji. Zbog rata 1999. godine je sjedište episkopa Raško-Prizrenskog premješten iz Prizrena u Gračanicu. Nakon što smo bili na posluženju, smo se dalje uputili u carski grad Prizren, gdje smo prvo otišli do crkve Presvete Bogorodice Ljeviške. Unutra je bilo zabranjeno slikati, tako da ću vam samo ukratko reći nešto vezano za ovu crkvu i ubacite vam samo jednu fotografiju kako ova ikona izgleda, jer je oslikana na fresci. I ova crkva je zadužbina svetog kralja Milutina. Sagrađena je početkom 14. vijeka na ostacima starijeg hrama iz 13. vijeka. Ona je bila vijekovima saborni hram prizrenskih episkopa. Freske u crkvi potiču iz 13. i 14. vijeka, a u 18. vijeku je crkva pretvorena u džamiju. Nakon što je crkva vraćena Srpskoj pravoslavnoj crkvi, je dugo trajala restauracija. U martovskom pogromu je crkva bila zapaljena, tako da su dosta fresaka bili uništeni. Uputili smo se dalje prema crkvi Svetog Georgija, koja se nalazi u samom centru Prizrena i koja je trenutno saborni hram ovog grada. I ovdje je bilo zabranjeno snimati u crkvi, ali mogu samo da kažem da ovaj hram potiče iz 19. vijeka.
ali je i ovaj hram također mnogo stradao u martovskom pogromu 2004. godine i obnova i dan danas traje. Imali smo tu mogućnost da obiđemo bogosloviju prizrensku. Povodom toga smo imali tu priliku da vidimo učionice i kako uopšteno jedna bogoslovija izgleda. Bogoslovija Svetog Kirila i Metodija je zadužbina Sime Andrejevića Igumanova u Prizrenu. Ona je počela sa radom 1871. godine. Nažalost je početkom NATO bombardovanja u martu 1999. godine u bogosloviji prekinuta nastava. Bogoslovija je bila prinuđena da tada napusti Prizren i preseli se u Niš, gdje je nastavila sa svojim radom. Cijela bogoslovija je zapaljena bila u martovskom pogromu 2004. godine. Tek tokom 2011. godine se vraćao ponovo život u prizrensku bogosloviju gdje je počela obnova koja i dan danas traje. Imali smo kasnije još nekog slobodnog vremena i iskoristila sam da malo prošetam kroz centar. Prizren me je podsjetio na naše gradove u Bosni. Ima onaj starinski fler i veoma je živahan. Osjećaš se kao da je vrijeme stalo i da ljudi prosto žive usporeno. Pošto nije bilo ništa posla da se kupi, otac i ja smo sjeli u jedan restoran i pojeli jednu baklavu. Naš zadnji cilj ovog putovanja nas vodi u manastir Svetih Arhangela koji se nalazi nedaleko od Prizrena. On je sagrađen u 14. vijeku i zadužbina je cara Dušana. Upravo se i na ovome mjestu nalazi grob cara Dušana. Ako niste znali, njegove mušti se čuvaju u crkvi Svetog Marka u Beogradu. Uz manastirski kompleks spada i obližnja tvrđava Višegrad koji se nalazi iznad manastira i koje ostatke se i dan danas mogu vidjeti. U sklopu manastira također je spadalo glavna crkva Svetih Arhangela, crkva Svetog Nikole, trpezarija, konaci vladarevi, konaci monaški, igumanija, biblioteka, pisarnica, bolnica i manastirska ekonomija. Manastir je nažalost teško stradao kada su došli Turci 1455. godine, a totalno je zapušten bio od druge polovine 16. vijeka. Brzo nakon toga je sagrađena Sinan Pašina džamija u Prizrenu od kamenja iz manastira. Također i manastir stradao 2004. godine u martovskom pogromu. U maloj kapeli se čuva ikona Presvete Bogorodice Prizrenske. Vjerujem da će jednog dana manastir opet sijati u punom sjaju i da će to biti simbol vaskrsenja Kosova i Metohije. Na kraj ovog cijelog putovanja, toliki doživljaj koje smo imali, ja mogu lično da kažem da zaista se vrijedi doći na Kosovo i Metohiju i savjetujem makar jednom u svom životu da se obiđe ovaj kraj. I došao je dan kada smo se vratili nazad za Austriju. Ja se nadam da sam vam kroz ovaj video mogla malo više prinijeti naše svetinje na Kosovu i Metohiji i da vam otvorim želju da i vi uskoro dođete i da sami obiđete ova mjesta. Ovo je prvi dio mog putovanja u eparhiji Raško-Prizrenskoj. Drugi dio će biti kada budem obilazila Raški dio.